الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونشكره شكرا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه ثم نصلي ونسلم ونتمان الأكملان على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. amadu ambe Allah ta'ala tano alamini tano kaka wati bela jelena ambe Allah ta'ala tano masadwa yaire kun tano ka ko jonka tano ninye wa fan fushite tano ka de munye katime masaba Allah ta'ala ka ambani ni masaba Allah ta'ala fe Allah ta'ala ka hinana ala kan kunaja karjine no ganini au bay kishini nema chama mi bo fe ambani na fe ko chama shuru aka jonna mandika jomin kada katime dan fen beka na nyogo madan nyogo tina dan tuguni nakadalau taala yekatimi meleke uka kadala yekatimi jina uka kadala yekatimi adamadin kunfulon allaban bela jirinkan node abal qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jondo ni sella kan shin kilin pe alau taala be seli kan shin tan ala dun ka seli jonka kishido ala ka seli jonka nemado ala ka seli jonka kan horon yello ka batasma kono donima yallahu ya rabbana banyini masabalau taala fe ala kan bela jirin kan horon ya kan batasma kono donima ambadi islamew Allah ta'ala yandan kambla anka clean ani masabalau ta'ala ce anka clean an girda mani yonce anka clean anka barake yoro fenana kadda ka da madin to do ko da madin ni nyana ki clean ada madin be bo da madin yaminan kono Allah ta'ala kay maraka nulu sosorai fe ala koy kam mun kay mago make ala a foray kati misra mi fe yi paw sira kuna ka kla ka Allah ta'ala ka sharia ka bela jirin kankari ima gumai ala adama dinka kai kasra shite masabalau ta'ala ka kirula na farai ka baraka chugo mi ujengelendu ika fere ka chugo mi ujengelendu ika nga kuma chugo mi banindo ka kuma te ninta adama de yake chugo mi mai masabalau ta'ala magutin intigila mala hanno soro jima bele jilen ko kinyo ante du ko sanfe alau ta'ala kasratila adama dinka da hirman yini wajibidu madama alau ta'ala yandan amina balo du ko sanfe o balu chugo chenyi masabalo ta'ala kambo de ma kanko ke anka kliyan ka bara nyini chugo la anka na haramun dun fiu ni alu ta'ala ye mamin ka ferekelai commerçant ko do ibe sugu kono na ika balance kika kli ibe sugu kono na ika metro kika kli ibe sugu kono na ika baskilo kika na yegebe do ala ko tumana ode togo ko klimbanti e ko ke wala sai ka balo ika halalaka ngani mason ka balo oka fokata balo sirawere ka sira minti be shariala abe foko tigila makare haramun dumai alakani na ubela jelen kishi ka boma ayira ka fo sahabau nu kumina taw ka barake yorola ufuru muso kumetugo ko ka to blasira o nu bina faraka bo nyono watimi ko furu muso bu kanto chewma ayi clean on kala halala akaw jije chugo bela au kana na duni harami okoro au kana haramun dun auna muna kadda ka umbe se ka sabali masabalau ta'ala kani gele kan ginaya nga femi kiyama jahannama kono doy kadda ka koni mami balola haramu drame kelena ibina tiyere suro tasma kono nana usmo tasma kono na don ko antise ni muso yere de ye ka kuma ni chew ye ku ka clean u ka balu nyini wati u ka clean u dahiri men nyini wati u ka clean u ka garjige ku wati muso ni chew ko ni ulu kala halai utmanan bala ka u jaw fana be se ka chew deme u ka barawla ambal ma muso o fene be se ka chew deme o kabarawla o kuma dola muso yere fene kera ferekelaw yebbe muso yere fene kera baskili tiguye o kera metri tiguye o kera mizani tiguye o ni chew de kungan ka clean kunu kada ka ulu damade kunya nyini mbayi o sisa o fene kan ka clean de muso joljol lebe ka fo ka fene bi barala baskili ni mizani ni pani o be bara min koronana otumana no yera amba ye ka fo alhamdulillah o ni ne bele jelen kan ka clean bayi keren yala ni Allah ta'ala ye mamin ka bara be ferema nalay mamin ka bara be sumani fenema no yera fi ka clean wajibila wala sai ka kishi ka bo toro min be kabini la si jahannama konala alkanini aw bela jelen kishi ka boma ni wala nda kono amina bo fen dama do kalama fen folo bina ta ka fen jumay o de ta'rifu tatfif at-tatfif o de fere juguye sumali ke jugu peseli ke jugu metrik dafa baliya ninde at-tatfid nabi fama ko waylun lil mutaffifin utmana o tatfifu
amina kuma odeka mamun ka bara benen do fere juguma mamun ka balansu ti dafa mamun ka mizani ti dafa mamun ka panin ti dafa hanna blara ka sumalika mugo shitala turula kaw nono na kaw nimba yire ka fo fere jugu tigila matta yoroti dore shiye ni jahannama kono nate alkanini aw bele jelen kishi ka wata suma toroma o kuma flama o de bina take kiri gmede be ala mamin ka bara kera fere jugu ya ka kiri munye kuma sabana da lumunun nana masabala fani alkira sallallahu alaihi wasallam foka franka doni dunge uka uyi munde fo fere jugu tigila bawka la halala kuma sukroman nani allaba mina take fen jumai o de ke fere jugu toro jumebe ala keba ka gnyena toro jumebe aka keba kan kiyama keneka amba nyini ala feneni au ala kan bele jirin kishi ka bo fere jugu nasram arabukan na nafara ko tatfif namba fama ko fere jugu sumali ke chugu jugu peseli ke chugu jugu no de tatfifu yi anga kramogo dobe no imamul munawi ala ko tatfif أي التقليل ومنه تثفيف الميزان والمكيال ولا يستعمل إلا في الإيجاب فلا يقال ما طفف كنا فرا تثفيف فيرك كتشوغو جوغو كودي كدوغيالي كي كسمالي واتي كدوغيالي كي كبسيلي واتي كدوغيالي كي حل متر نو بيبولو واتي مي كان نغاشيلي كي كبو ألا نيبنا سوغورو بيسي إد كسوغورو كلوتي كي كلوكيلي فيو غرامون دمادوبي أجي ماو كونين بولو كلوكيلين kadaka sugoro klokelen sabati to kata suma ayeni munke ko klokelen do anga da balance la ote anveya hanno yera jamana werela ote an koni veya folo otmana ede ya pc mawdari la kata sa koni sugoro klokele ni nono mugu klokele ni sugoro demi ni nono mugu demi e tunu min suma ni litri kelen walma ni ti litri bo klanchedu otmana ni mamin darela kato sa ibolo otigila ma yedana daika salamiya mimbe horonya mimbe ay daniya taka daika udela otmana na taraye kafo o sugoro maddafa o tulu maddafa o nono de maddafa otmana ke eyo tigi tonyo ede togo jinyana ya ko fere jugu keba wa kiyama keneka ede togo ko tasuma kono dumba kado jahannama kono koni kasobe ki ka bara jugi kasobe ki ka fere jugi kadaka ko masabalu taala maso nimbara mame eso na kake majol jolle be ni ya ka suguru klokelen sa ni segina kata pese doyaje majol lebe ni nono safe ni segina kata laje doyaje majol lebe femu fembe na lebo fere ni eyo saufe ni tara laje tuguni beta soro ka foko doyaje islama were dama kan kan ganyona wa mamunun ya foko nyi dambe tigu were dama kan kan ganyona e ka fenti pese ka bi dafa e ka fenti suma ka bi dafa e be klakati jo misiri sofa la ko Allahu akbar eni alaka boye bolo kan ki islami nyon jamfa sugu kono ni alaka boye bolo dane kan ka chien e bolo bitigu kono na nawa kare kono na nawa o bayira kum ma chama ma fo ko Allahu akbar kasro ala man boti ila ma bolo amba nyini ala feneni aw ala kam bele jilen kishi ka bo fere jugun nasra kelen bema kadaka ni mamin ka barakera e tachien do nyena ni ka barakera e jahannama kono dum fene do kiyama keneka neni aw ala kam bele jilen kishi ka bo am kuma sigoro ma fulana o de hukmu tatfif fere juguni kiri mimbe ala doni dunge koninte kambora mu ka seben fen kalama wal manyi mu ka kuma kamme ro don gelo be to ka nyon so fen dola do ba ko ni haramu e do ba ko ay ngani fere jugu koni amma me doni kala shida munum be ka fo ku ya ira doni kama haramiya o mai ka bela jilinyi kanto ko kabaira jurmun bawdo no de ka balance ko nagashi no de mizani ko doya no de ka metri ka dok kari ka bo ala koni mawumma ka bara kerai ko tigila mai haramuna bara bilibili bake ni ka bara kerai ko tigila mai ala suso ko bilibili bake wakati gi bora damadenya minan kono hanno suratu ko mawfe ko adamade e ma chamambe adamade ya golodo kasura adamade ya jogota la koyi ema ya Allah taala ko qur'ane kono ko mawdaw kembe ko bagan yere bisra don ko katima kawa no te ka do bagan madu Allah taala yere koti o ba yere ka fada ma de golo bi dowla me bagan jogo de bati la mal ase bagan yere ti so fendo ma adama dembo lu barak o be mu irana fenwo fembe na glonendo sumalila na glonendo peselila o keba jugo ke sona kaddo adama de golo de kono me adama de nyuma jogo ke kaddo ka foko ti la fiu e ke hakili tonina
oni nin kera santa nyere jeti mina anga sugu kono na ube chogoti anga bitigini ulu kono na ube chogoti mamunu yere yali nanzara jamano ke ni tara nanzara ka supermarché bawla kata ka sugula kata lu ka bitugu kono na kuima kuni klo durude na ije yoro la taika da balansi ka klo durudu na kuima kuni litri fly ataika suma tuguni litri fladu enina kan nanzara ya kuslama yere ti anyugumbe wula hali kanu kana ni jiflen kilin kono ten ma nyugunula engana tara islamiya yi jogo min fode yera ni na kan nanzara yala islamiya ko anga jogo min ko to yera eni ka islamiya la e jonde kafsa ni jon sisa ne ma fiye ngo jogo doa no te yi jogo ni te ikunda mate ifarkulu jogo te fini min bi kana ni te i jogo de beta kala je ni kara jogo nyuma yemma bay nga hanno so ka jan ni ka kingono ma bay ka boni kingono ma bay ni jogo jugere ko shekili mi wuluta eye mawla man ninde ma shika drame kelente do ela hanno sore ga jankati me be kan koni en nunu kan nazara ya ko islamu te kafiru do an reka kuma yahudiya do an ga kuma nazara do aminu kuma fuma en ngana foro lu mana fiye ko ni klubi duru ni ya peso bi duru do nu ko imani klubi woro ni ya peso bi woro do olu mana fofefo hal wo kam minamunu be bo ka jamana ka kana anveya ni ya danyagale ndoro anga mawde do boala no ta dafale nanaya sugoro borobe do ya wati mi klubi duru do ngana tarase bitigini tigi fe klo flayaje klo klinyaje ama bolu fentende kabini porla sugoro be sogoli de damine ka dobo ala e o fana be ke koy kabinya jambata ko do sugoro borola ka klo gelen sama sama ka bo borola walma ko do malu borola porla mugo ba baraka o abibla mabli batigi munu fana kun kana veya o lu fana ba baraka chauffeur yere ni prantu ka bengando ni bebe kan veya a sebenin be boroga ko 50 kilo meniya daile 48 do won ma 47 do izini kabara te fiu annatola mamunu be bieta borok kama olu de do boala ebo kalama ina fona rebo kalama ambele jilembe jamana kelen ngono ambe duguba kono ambele jilemba do wal makat sanka bo bitigila hali duguba kono ya yana kata se bitigini fitini tigi fei ebe ta soro do borok kilo fena na tugoni ninde be on feya ninde an ganyana mayai ngablay kunna mawum makabara ni atigi jashilen do nyana maya kono hal no soro milliardaire do atigi la ma tasma de be do akan nan folola e on nyam milliardaire jol de binaya ka walin nan folo ta kan nyami nyona ki kaman gele ni wal wari ki kaman gele ni wal nan folo be ka kulela ki nyogo wartigi ti nga shuko ni dugu se je chewtigi ga klaka keme deli damene mawla tugoni abe nanu num be gwanzayinde wal fen kunu ne mi se ka tuye kono ko Allah taala kan yesuma dema eki daka ke sunaye ka gorondo ka suraye mamin kan nan fuluta ko nyini ko tigila mabe kile ko tamana e abe yana tige mbala ko la chogo mi ko betige mbala la tende ngona la wolela matonyoli fe Allah taala ba tigi ka woleli jabi e mo me ala karaka risala sallallahu alaihi wasallam o bayira ka fo jamana yere ka sigi sen samara sanfe fere jugu sembala mamunun be ku be fere jugu ke sugu kono be fere jugu ke bedal banati banami ka jugu ni niye wa karliti nume jamana kari ka dafri ko katimani feneka nunu ka kafiri ya maso amma fiyo hal ni ulu tarafen sai fani gramun da mado yaje obina ala sigi ni maso convocation betige ka dima ngawnde ko an islamai abe fima kuni kulu duru ibe tala je kulu naninu ni clara ka seyin kana na ko he tani ne ne asante ba ferete o itna do jahannama fele kono ti ki ta ke fere jugu ye ki asante ba ferete edu yere ba do ede do boala edu ba don ka foy ba don fele koni kulu hakete akono ebe kla ko tigi jabi o jabi chokon juguna bara jugu be kife hali kuma kan nyumante boy da kono fele e fele ma sugu mede ma chaman banga sugu kono ya ko commerçant do ni commerce manga ma chaman be bolo kono ko fere kela do ni fere manga e ma ti se ka blabara la kiti bara kiri do e ka commerce papier ta me commerce kanga bulisira mi refeti fusi doala wa ko fere jugu tigila maw au kera ma tono na ude mamunun kam malo boro ti dafa au be nyomunun fere do kembe kaje tulu munun bi suma ka di mawma u dafante nono munun yere bi fere ni shi dafa lende te o koni ya donka dafante ka kla ka sante ka fere no prix maw kana ko ni 50 do nyere da ya pese tanai edum ba do 50 te ina to dafa kiyama keneka 5 kilo do nyere da ya suma edum ba do kati 5 kilo bo kiyama keneka munyo je ina to dafa utigila mai edun ka nyola ma da tigi ma nyena ya ode dagidila ni kiyama ide kiyama nyote o ai
anga nyonu nun te kiyama kabaute malote ni nu shite no soro ye mamin tonyo ni nyoni maloni kabai kiyama keneka ajurumu ode beta yelema ko sama ka boy kan nyumana ko sai ka de tonyo le kelama hala anga burushi kono mamunu kumbe ko dana ya buka olu be don te kurutu la sisa nate burushi kono ma kumana fiye ko ni kaba 50 ni kaba 5 kilo boroy ibe tana yoro ije funi ya soro do farala ka note fen kunta je fiyo nga lolu fene do menyami na sisa ka kaba 5 kilo boro ko 5 kilo ba kono no e kilo keme ko ba kono hanni mun ka kilo da fara keme la yikana ni soja folode iti boroni ndaile na be kabai o fana be kan fe yande ambi fen chaman sa ko kaba kilo kemedu nyo kilo kemedu malo kilo kemedu iya pese akera kemenin dure kemenin tan kana ni soja belade borod daile ka yelema na be kera kabai wati mi na ni soja note gaba kurun ba do kono ha fara koni ka gaba kurun yini ko ka do kono ka belegsen yini ko ka do kono hali chenchen ni bebe bobo kono boro kono biyan veya ni chama mbo yerawo katanyo usa ko klo keme ba kono jawo titi mali klo bi kono tonka jawo mati mali klo bi kono tonka o to klo tan o tarake munyambolo o tarake de ki bolo fa chenjena walma ki bolo fa belegsela ko nyami nyonina walma ko nyami kabanina la yazunnu ulaika annahum mab'uthun alaw ta'ala ko yala ni manunu ta miri ka foku bina lawuliwa ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim ni mawtadon obina lawuli kiyama keneka nin dumbal dumi ni adamadden bele jelembe wuli ki jo masabalu ta'ala nyekoro yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin bele jelembe wuli ki joy sen sambara kan samarati sena fugulanti kunna misro te bloki te fushi te adama dembe jombe o chogola Allah taala nyakoro ala ko keren yala ne ko fere jugu ke bawtado ko dondo bina kiyama kene ka bebini jo alim masabala taala nyakoro fere jugu ke bawteni ndo balansi jugu fere bawteni ndo metri jugu daba o kuluteni ndo sumani kala jugu sugu konona na ku hakliteni na mamunumbe ala kale fendo ka ko de ni kasroteni Allah taala ko yala ni manunun ta don ko bina wuli ali Allah taala nyakoro ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yala kunun ta don ko bina lawuli ali masabala taala nyakoro dum bili bala domi ni adamadden bele jelembe wuli ko ki jole Allah taala nyakoro mamunun be molu danyaga nin fere kaw blaw kono kiyama kene kaw bina wuli ala nyakoro nyoboro ka da sara ko klo keme ba kono ka surati time bi kono tonka ko lu fane tado bina wuli ala nyakoro munun tara ka tulu nyami nyona ko fere mawma aw fane tado kaw bina wuli masabalo taala nyakoro hali nono ko lu nyami ko fere mawma ni bebe ya sisawo nono mugu koni ka jinya miala ka wuli ka gushi ko ke bidon kono ka yala nay ko nono biya ko nono kene ere do koy ti sabari kasra lanya nono mugu daji sisa ko ke brama kono ko wuli ko ke bidoni kono ka jurusiro o dala ko gloi kana ka yala nay kala kala kuna koni mbotola were la edum ba do nono kenedo nono kene min do brama kono nono kenedo note mishi kan nono kene te fiyo o mishi ban yere fe ko be ni nono kene ban nunu mbo o te an tuguni yo mishi be ko te dumini nyuma soro be nono kene bomi nono kene te bo nga club bele jele yi nono mugu gushilende ko ke bidon kono walma ko ga filon kono ka yela na ka to fere mawma kala kala kuna kono no mugudu kasro nono ko nono kenedu kasro nono kenete yala ulun nono yala baw ku fene tado ku bina wuli masabalo taala nyekoro ni dowa Allah taala ka kuma kano ema idondo Umar bin Khattab radiyallahu anhu akawatila kwa klale fajiri sirila bi yalala madina bolon ni nyonche kare kono nona aklobe musogoroba do mangana baka den wele ako kar masnetina nin ji yango nyame nganono nanga ta fere anga binono manchankoi demso yikanto musogorobama akomma nyina nade akomumbe ko yala Umar ma fa ka khutubala ko ka jini nono nyami nyona ka haram ya lendo ko Allah taala be ma Allah jaba no fewa ni demso de manganyi bama bayi kanto adema ako Umar ya ka kuma fo misiri de kono koyi Umar tiyawo imai sawa Umar yeni kuma fo misiri de kono anga sokono ya ko Umar biyawa
demso yikanto ba ma ko ciye do Umar tan feya me akwala mimbe malla jabaniya ke o alatiyawa ni be fora ka Umar yere jolin to dala Umar klobe demso mangana klobe ba mangana nga Umar mado fiyo ni musokoro bade kabe jini nono nyami nyona kata nga demso maso yoro an fana feya chama be o bita soro fado be ulure di tala ko ni na fiyo ani denga bi nyona kuma be denga ko kwala fa ko jien walma demso ni babi nyona bi wati be demso ko kwala ba ko jien e ko ma falen sawa note follow bawde kuma haminin deun ka islamiya ni kanai nga bi deun de baga haminin masawere ka islamiya no ka kanai imani yawa Umar bin Khattabi ninta hakli la yoromi atara deun fara nyanka akadi fa be idinke akam sunyuman de furuka na sokona wala sai kake bura musun nyuman tige an gani idenge tara nta shi don do ta kana blai ka sokono beka dukono na kadine tay dungo do mankambe akele do rebe ke kuni ne reta la fiyo Umaru yedenge o faranyanka akonye muso do ya kadinya ka kembura musoi aw jowna benen do kawbe furuke denge folo ni flana maso furuma wati nga ko olu dogo ke do kumbe no yedenge sabanai o kwa fama ko niye muso ko ni furuka dine ma ne bafe Umar tarabo musoni den nofe ko fura dengema ima isawa otumana o musoni Umar denge ni be ma jugo nyumantigi ala nyasranya jondo olu ye demi soro o dene fene tarake Umar bin Abdul Aziz khamis khulafa ar-rashidin Umar bin Khattabi modendo atarake o de o dum fene ma ye mun togo madugo nyena ya naka cleaning mashima tonyo anyena fonati mun kalama fere jugu maka ka wati fona mabomun kalama jamfa makes la mela wati fona mabomun kalama Umar bin Abdul Aziz ka jiya ka samiya ujiya ka kla ka suma unya ka barka do fen bela ni masake nyuma ka klene yayi jani ala ma be masake nyuma ma Allah ta'ala be dugu ujiya ka sobe koye kada ka o masake nyuma ti so abada cieni ka dugu kono o masake nyuma ti so abada ko kafale ka tura kunga kale reto jamana kono nana ko bara seka ke abada kama seke nyumantu na fora on ve ya nono mugu sugu de baga gushi ko diama inyeta ambe banane na sawa anyan kono fa nono na ya kono no kenawdo kasurali nono daji leunte ka kono dimu blambela ya wal matulu nyagamine mimba on ka sugu kono ya danshitala tulu chejugu do ere dumba do ini ala cheni nteni bidon kono tuluye ka tulu do glay reye ko ke bidon do kono ka da kala ka tafire halo etigati o bebaka abe kenya na saka be bidon min gono ko tulu do kasoro tede ale tulu wero de nyami ko keni bidon kono ko meta bonyona ko fere ima ni bebe kan ka sugu kono naya kan ni muru fere chugo chejugu la na masawu beti hala amba munun ben ni muru ba fero ni na masafiro la sigudala ya ta hakili to ayre la tituni kuna goy dondo bi sade ere ba do ni ala che sigile fela balance min kuna hali egi nyumanta la tugoni na masafire law koni ani ne muru ba fire law ubi ka fen suma balance mina hali egi ta balance la no ye kalamani mumbe munumuno ka da kilo gele kilo fla halo tala ebe bo mun kalama na masa kilo gele kilo fla abe singa dama doni ta ko ken mana konoti ko da balance ka ale o balance yere ko do mbela ni ko dafara da misralan ya koy ne re islame yam mo ke de yakata am fa yakata yoro kanu ga amma ko sobe ne re islame fushi ma je talai kabini be femine tigala ibado ni tiklo fly fiu oban fa wal ma balance yere nyeda ti se ka alaje abe singa nyeda munumunu ko nyeshima o ko ni madala yere ka alaje ebe munde laje inyete sebeni yere la nimro tala igi tala ibe munde laje ibana ala de tunyona ke kana masamene katani na masasana jolle be na masabi buro idalin tala ko ni me klubo idalin tala ka be klubo ni murula me warmine lendo ila uluta danya galendo nga ekembe ka wardi ngalu tala yo defo wailun lil mutaffifin alladhina izaktalu ala an-nas yastawfun wa izakaluhum aw wazanuhum yukhsirun ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين على كل جبابلين بمويه ما منون بي كوبا فيري جوكو كسوكو كونونان
munun kan ni muruba kloti dafa munun kan namasa kloti dafa munun be pomu ferema o be do tige ka bwala ala koko aw kodo munun be essence nyami petrolu la gasoil la walma ka fiye keke karbera konona na ko litri dafara ka soro fushi mai ele mai ala ko akambe aw fenema munun be pièce jugu fere ni pièce nyuma songoi o fena ban fe yakoy ka ala kala kuna koni pièce français ka soro ali Nigeria nyuma yerete ko bla froko chenyuma ngono ko ferema ala ko akambe fenema mamunun ka bara ni janfay sugu kono ni fere jugu sugu kono ala kambo bedema wailun lil mutaffifin kolla jabab be fere jugu kebawi sumalike jugu kebawi misiri jugu tabawi allazina exaktalu ala an-nas yastawfun mamunun be nubaka sanike mawfe ubaka sumaliki fe karsani klo hake ferema kuba fiya dafade ikasralanye wa iza kaluhum aw wazanuhum meni awden nana sanike ufe awden nana sugoro ferema aw nana malo ferema aw nana nyokenku yukhsirun kubisinka nagashi katigati alakoti nanolu baka sa kabe dafa nanolu baka ferede kuba nagashi ala yazunnu ulaika annahum mabusun alako yala lu tigila mauta mere ka jigiya ka fokubina lawuli ala ta'ala fi ala nyekoro li yawmin adim dona dom yedom bay yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin dominani adamadden bele jelembe wuli utigi ala ta'ala fi ala ta'ala nyekoro alako anga sarani do nyede islamo fere jugo kebo kanga sarani do nye balansigi sigi baw galonka kanga sirani ndonye mamunu bi gaba kurum bla shitulu kono o fana be gan fe yangoy duguba kono yande situlu koni yoro molendo ka gaba kurum bla chamancena ka afro melekala ka dimuru jantigi ma ka suma bo pese ko klotan durudo erebe ni soja ka kulo sigileno de ni ga balance kan ko ya ka muruja kan ebe tano yi ka so ka murudo tulu la kibo tige murudo be se ganga tulu tige ya yoro muru konin da gwara chogo shitulu amante ga desala ngaibi muru blanga shitulu la yangu be desala gada ga shitulu da mateu gaba gurum mone ko blashi tulu ni nyonche muru be se ga temewa muru ti se ka temen fiu muru be do ala dura biti jo chamancela de bo tigali damina ko tige atita aw baw bolo do de la ka tabo gaba kurun do kaw konoy ni fene tulu doy tulu ferela ni tulu doywa ni te tulu yede iga tulu simbira chugo atise ga ke gaba kurun yede munyo fene se tulu ni nyonche ni yegaba kurun ye ko obla tulu ni nyonche munyo se eti srala nye e kabla yikuna kibna wuli ala taala nye koro dondo dum yeddom bay ala taala tinyina dum yeddom bay ala taala binati hakli jigini barala okeme flani no okeme akake wakelen yere ke yusra do tonoy kiyama kenaka wakelen bemi afay mo bedun ko ba on yere fe yambe kungo mi mandala mba war soroa engana foraye war jugude ke ga kungo do nyenabo ebe nafa jume de sorola ti nafa shi sorola ki ka jinchi ki ka kiyama chiye ni ka feri juguye ki ka jinchi ki ka kiyama chiye ni ka war nyini chugo che juguye kani bele jene ke madre mekele sorola engo fregela do de la ka ta fonyi alebe ta ka malota burushi kono dugumina ale kun dambula kabina lebu sege fuddana yana na duni nyonche nale war blaka ta doro bi moloke boroko no ba blaka na ale ba do suma klo keme klo duru ale konin ta koni a fushi kunte na gashala tel madana ba nuni nyonche abai dana ya mugo ba burshi kono mo koni ale kunni sojale mba du koro na ko sindo de fe ale war blaka ta ku kam molo blaka na o molo de nana lenye bala kam molo boron nun ka jan zenna da ala ran ni sojara ko dana ya toba ga boya lena ka kilewunci nale boro fen da baskili ka ko suma otige klo keme da mayede klo keme ni klo duru klo keme ni klo tan obo ko de ala ran ni sojara ko tono bi chaya zeni angale de mafa kam maw yayi boron nun da ele angu kla sanglo boro aku tige flaye ku ga sengan duyi ale yo bara da mene kumami ale baga bo mun kalama boro fen gara klo kemeni klo duru e jamolo nyuma mimbo kono titeme klo bisheginka klo bishegi oto klo mugani duru walma klo mugaw jawlu be mangoro gerewnde ka mangoro gerew nyini ko ken malo chema walma ko ken nyo chema ka boro da saranoy eni fana ku ni sonjambo kuna koy kale kam malo tara ke klo kemeni klo tay ja malo titeme klo bisheginka ato klo mugani duru be mangoro gerey
ene ko amangal nu ku hinari la ka ke mangoro mole ndoni afay ka dem sanu kuntina mangoro do mangoro giren fene na fajme bola iga boro griyeri bulu iman na fashi surala ngoni be kan ka jamana kono ya gaba kurun ko fe ka mangoro giren fene tatsugoni kulu shori boro ni nyonche ka kalamaw nyini kulu kala wala sabi se ka jidi abse ka chaya chugomi ni bela jelembe ala otuma fere jugu keba wala kamawde makoy ko yala utaw miri ata blaw kono kaw bela jelemina wuli ala utaala nyekoro domi ni bebe wuli ke joy senka masaba ala utaala nyekoro islami o jamana lafiya mandiwo kadaka anta ka hine nyona jamana lafiya mandi ala nyesranya mimbe duskun no lubana bekera fere jugu kebawi nya sorote mba ferete malu boro ti dafa malu nyuma yerati boro kono nyo boro ti dafa nyo nyuma yere feneti ka kono tulu nyuma unti ntuguni abela jire nyamine no ka befreke hali femi tugo kun nono nyuma yere fenetala tuguni ka benyami ka kla ka befreke wa bela jire mbi freko tugola ka benyami hatta la shimam abela jire mbo chugo kelempela kata farala yiri deunga munum be suma munum be pese munum be ladde munum be yefenye islami nyuma ka bara mangante ka keni ni ka bara kera ni ibado yi ka jinye fere ka kiyama dela e kan ka lafiya mi soro kiyama o bela jelen cieni bolo e kan ka ere mi soro kiyama ya bela jelen cien ni ka jinye bara juguye ni ka jinye fere juguye ka soro wari nyana ma ere tere ki kungo geleya a waru sorola anu tara a shite korobani shiye wari nyana ma erete ki kala ala ucie hal islami nyo mana bo kalama ko ni ka barai foli che tugo nyuma mimbe nani nyonche ubana dana yami kumbi kai nani nyonche ngo ubana ka sobe ke munyi au ka bara bele jilin ciena bara nyonya bele jilin bana nini la alai amba yini musabala taala fe alkan kishi kaboni fere jugu la alawma كما سبنا ودي الآيات الواردة والأحاديث في ذم التطفيف فيرك كتشوغو جوغني الله تعالى يكما من فاكا أني ما سبا ألك رسول الله عليه وسلم عليه يكما من فاكا فكتا سانكا دوني دونجو ما أمبيلا جلنكا أولو دولامي الله تعالى كما كاني يرسورا دوكوني مي نوية تطفيفي ويل للمطففين إبورا كمو مسيسا المطففين wode fere jugu kebaw munum be nuti sumane ke kanya munum be nuka balansu ti dafa munum be nuka metru fanati dafa abe fiyena ko ne ni metre hakay iba saybe tana jado boala ni e bazen metri duru e betala je nani nin donino ni e vaccine metri woro e betala je duru nin donino ashide dafalente mumbe suma o ti dafa mumbe pese o ti dafa femo fembe ka glonen do sumali ni pese de la envers e beta soro nagashini yegebeli o de ba bela jelena nga Allah taala yin nabi mon do ci krenkren yala kataka jamana dewma o kana dore shide ke ni fere ke chugo nyumante o ka balance o ko glan o ka baskilu o ko nya on nabi nyumata kum make dore shi nininte o de nabiyullah Shuaibu koni Allah ta'ala ya ci kataka mauma balance kodela ka ci kataka mauma sumali kodela ko kasralanye o kanin barake no Shuaibu ye barka ma Allah ta'ala ba fo anyana suratul a'raf wa ila madyana akhahum shuaiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu kale Allah ta'ala ye madyana kaw o balmake Shuaibu kale Allah ta'ala yuci katuma utmana Shuaib kasele madyana ako a ngamau aye Allah ta'ala bato ne ta don kum masawere be aw bolo mun kakani bato ni Allah ta'ala te o korom masawere shite aw bolo muni bato kakani alate waya ka don kafo ko dengene yan nalinde ni ka bawtigi Allah yoro lakadi awma qad ja'atukum bayyinatun min rabbikum kuni dengene yan nali franfasiyan nalinde ni ka bawtigi Allah ta'ala yoro fa awful kayla wal mizan aw ka baskilu aw ka mizanu ka ku clean aw ku dafa wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum ada maddeun ka femunum be nawbinu fere uma kaw kanan naga shiddo ululade wala tufsidu fil ard aw kana cieni ke dugukolo sanfe ba'da islahiha dugukolo nyalen ko ja balansi cieni dugukolo cieni de mizani cieni o dugukolo cieni de la hala fen be no be nyamindo baskilula o be nyamindo mizanuna koni bela jelen cieni dugukolo sanfe ko dugukolo nogolende o dugukolo katalende o de kama Allah ta'ala ni fo wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha aw kana cieni ke dugukolo sanfe dugukolo nyalen ko zalikum khairun lakum
o bara min fle ko de here aw ma in kuntum mu'minin no soro mu'minun no soro dalimbe alala no soro sonen doni aw saraw bina wuli kaw jo masabalu taala nya kor kiyama baskili tigila maw mizani tigila maw panin tigila maw o panin koni musokorobo munu fane bo sage ukuna anin tasabaw fambe aw bolo panin ne baka ne duruduru tay ne tantan tay ne mugamwan tay ire de ya togo da ko ne durulai ne tanai ne muganai ire de mulu togo dawa o yew mun fana togo da ki ka kle ka duru tani fana firelila o duru ta dito mama yi kana fembo ala de tantan ta dito la mugo ma yi kana fembo ala de mugo ta dito la mugo ma yi kana fembo ala de agala mago min tiga firelaw tiga tigi be yala la ma tiga sawa tana dia mugana dia ere buloko mugana e pani mi fushi ta kono fushi abe panini kun jodoro ka doni da bolo sanfe ko ki kun papier kono ere be kla ka nyininga afoni mugam pani odundo dokoy nga do bomba la de pani min flena atifaw ngo tiga obi yanga kono de eno yangara kono fembi bla pani kono onni mesinga ke papier ni kono ko de ma ko kurukuru ko da ko nyere do kaka kasoro ye do bo ala de o fere kebo edi ka pani to ko da ko ni tantantai ni mugantai ni duruduru o ditola o tigila mama ka donna ga shika bola o ditola ka klaka doka ina fo ere ka barake chugo kai ka sure keleno ka bele jile na ga shika chinye ka bunyona nini mbara kere ka bara e kefne dugukolo chinye dugukolo nyalen kofe ninye Allah taala ka kuma kai an bele jile ka hakili taala suratul rahman sura min be ni masabalu taala ya tsogo daire la suratul rahman o suratul rahman Allah ta'ala yin mizani ko ani balansi ko Allah ta'ala yi wafai الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تتغوا في الميزان ألا تتغوا في الميزان الله تعالى كو ألم سبا الله تعالى يسنقل دانكو كاكورتا ووضع الميزان ككلين بانتيا كوكو فني بلاوني نيوانچه دوكولو سانفه او ككلين او كان نيوان جانفا الا تتغوا في الميزان او كلين بانتيا بلاوني نيوانچه دي ولا سا او كان نا يغبلي دو بالانسيلا او كان نا جاشيدو بالانسيلا واقيموا الوزن بالقسط او كبسلي فون كاكا جو كلين بانتيا كونو ولا تخسروا الميزان او peselu ko minaw kaw kana yegebeli shikala o peselu ko minaw kaw kana jamfa aw ka kle akono o peselu ke minaw ka da kana chiem ma shi yorola kale masabala koti o foro sura min kono ko sura to da ala yere la klembantiya kama no de rahmani ti dore ni ala tewo ala de do e masabala taala de koti emi e commerce e koni ika kli ka bara kono ikana malo ka dobo ala sugoro ka dobo ala nono mugu ka dobo ala amba uba kalamu halanga sugu kono gamugu tu chogola tuguni namugu fun tu chogola tuguni fon fembe fere sugu kono ashitu tugola enya tambe banane na ejagwati anga banai fon baga nyami nyona ko de ma ambugo dundoro anyire ya yira ko kono barati ko fɛn o fɛn bɛ sugu kɔnɔna na e b'a dɔn a si t'a cogo la tuguni nin bɛ ɲaminen don wari sɔrɔ cogo jugu sira fɛ fɛn o fɛn b'an ka sugu kɔnɔ a malo n'a kabaw n'a finiw nin si de ti ɲɛnabɔ tuguni a bɛ ɲaminen don anw bɛ nin ta dɔrɔn an b'a dun nɔnɔw bɛ ka d'an ma kan k'u min misi nɔnɔ yɛrɛ ka dɔgɔ a la a bɛɛ ye ka fɛn dɔw ɲami ɲɔgɔn na dɔrɔn k'o kɛ manaw kɔnɔ ka taa d'an ma an b'an kɔnɔ fa olu fana na ni anw ma bana yan jɔnw de bɛ bana waati bɛɛ ni furudimi m'anw minɛ yan a bɛ jɔnw minɛ ni bana cɛjugu m'anw minɛ a bɛ jɔnw minɛ e ɲɛ t'a la misiri kɔnɔ an bɛɛ kɔnɔ bi mankan bɔ la wa sɔfa la kɔni i sigilen ye sɔfa la bɛɛ kɔnɔ bɛ ka kulukulu mun don fɛn de bilara kɔnɔ ni fɛn min mankanw jagoya tɛ bɛɛ kɔnɔ ka mankan bɔ bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔdimi dɔw bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔjugu dɔw bɛ ɲɔgɔn na fɛn wɛrɛ si tɛ anw ka dunfɛnw n'a ɲamina ka d'a ma ni kɔngɔ tɛna n fa an b'a dun dɛ o ɲamin baw de ni kungo bi ɲɔgɔn na e ka fɛn dɔ ɲami k'a di maa ma o tigi ka bana sɔrɔ e ka fɛn ɲaminen sababu la a kungo b'i da la dɛ nin fana ye hakɛba dɔ de ye k'an ka hakili to a la hali anw ka sojɔw waati a bilama an k'a lajɛ kɛ a so jumɛnw bɛ ka jɔ yan k'a sow bɛ ka mɛn hali si la caman turu bɛ da mɔnsɔnkɛ kun m'a fɔ n ko mɔnsɔn bɛɛ tilennen don dɛ turu bɛna s'aw fana ma dɔn dɔn insha Allah aw bɛɛ tilennen tɛ koyi caman fana bɛ kurutu-kurutuw ni janfanw na olu caman ba bɛ yen nka an kan to olu ma yan
nga shiman che jugu chaman di fene bei ko ko lu nyami ko ka so jonai o so bi mewa e bogo mu fi man farale shiman ka ko nyami e ka so be jowa hali shiman boro ibata bi ere ba doni abe klubi durobo nata bo ere bodo e shiman boro bi bolo ni bi ere te kunu dem seni bere ko mese ga shiman boro ta ibe shiman boro ta fuka ta jigi afanshite yugube afanshite yoba abele jile concentré lembi bolo kadaka for hakemi mba kono ba kono nga bebi mushi mamboro kono dro chamanchere be tuibolo e mugu do be jigi kata kun yanfani ngu yanfana chamanchere minelembi bolo ere bado ni biduru bo fiu atabo on na dumbora izin na ko biduru do yana ka sefe do borala jono tige izini maw ko ni tetugoni ala kambo dema yala ko ni tigila mawta mire ku bina wuli masabala taala nyakoro domina ko bele jile mi wuli ala taala nyakoro kati dantige sugu kono fere jugu keba wata mire ka fawtina toya hal na ye jiye beke sanu etagie ka bina sa dono ka kuru ka taw da dinya kono o e fere jugu minke ibeto kontrandi ke masabalai iye malo nyami ko di maw manyo dun o bana me maw ka hakebi ka kababo chugola finimbo chugola tulubu chugola nono beti fon fembe suma fon fembe pese ni mbebo la aladela e ma sa dem sanu do rebe boli ma no feni bazen wa ibe senta doro fendo babulu mana kona bini jo e ne fay ma se bazema a ne ma se bazema fo e dumini ko de ba no folo e mana ta bazem irana a ma se ba e mba daje ila sa mba daje bazem min be san sugula watan wa shegi alabe singa prin na shileni ndo fo lati ere bi ere nyini ga esige aye mu fo do irishi nyumayni e irishi metri duro o ka soro wafla walma wasa wani ndamado halo mu refle ni jadoni ki ba trema ba ko do fene be boala fenda madodo abaga fendo frima ko rishi te nintaga boyoro shi ni anyere fe yante walma metri hakem yin folen do afe o takora ka ko metri duru do be tasoro metri sabado koma abaka de ma ibe ka boli fenka metri te kunye ki ba suma ebe se ko donjogodi a chamana ni yasa katana ife ibe ta fewre de soro ibolo muni bazenti kere ni jamana nyagaminen do bebe fe ki profiter ka doni pruti fando la kulu franyak ale fele bin soja ko e fere la cheni ma bi ko ngoyen kun siga ko emi kun siga ko nyena yawa ala beta fensi ge fele kun kiyama kenek o fana be ke fili toto tasuma de kono ya e jinye kono kun sigi re ma no ngo kan no yi kun siga ko ya o nyena minini e fitini ne enga jahannama kono meleke o kembe ku kun sige ko meleke o ku kun sige ko jahannama kono ena kem mayo la tugun mawo makabara ki kun sigi manyon kunya ala na meleke oblo ku kun sigi kun kiyama kene kai eteni soja ala sawa ibaga maw trompe kam maw nyami nye karsa kutiga nye kun sigi karsa kun ferna na lumani maya etaga beken na lumaya yo maw dare la yedana minanci ka tayala ko keke barodai do be barashitu la dugu jeni shu ko cew be yala la sugu kono kam maw trompe ka demsenu negen ka walmutu minawla ka demsenu negen ka telefonu minawna ka to fere wabinani wabiduru kalo kelenti dafa warto ti yeku ebe takibe to nyona wereke ibati gila maw jashile ya do bisa sa chugo dola hali tife ka wulu ka sa usa chugola e made bisiga ke ma tonyona e kala ke labanya made bisiga ke ma tonyona e ko ka here soro dugu kolo sanf made bisika yala tindoro nyen kunsigi karsa kam mawka waru nyagamin doron ka bo demsanu kuna ka demsanu najigi ka bo mutu sanfe o ka ke kan nisoja koy olu be danga min do abena o danga glone lo ngoni bebe bi ko kande ki ko kari diena ya yana kata se kiyama jahannama kono doma e made be nisoja ma tonyona ya ka jimana beketi eti feka minanta kabla minanko ti feka bara reke fiyo fuka ke munumunu salo e mawdala mana kani naga kan damana ka fodoro ibe ni ndela barata dola nga wati ba parilenu barata dola wati ba be bolu fen kuro do kono e alno soro o tigila ma tiri jamana nyemai o jamana nyema joli de be mu mere nyine na biyo kuma te ka fo wati bo ka bolu fen kuro dema ngabbe ni naga kan ani ni mana bara ude ki kusigi mawu kun ka walfum nyine ka jamjaw ni suru manu ni peperele on kuluta ku nyami nyona e ka klaka ni soja no de kibaga ni barak ni barai nimbe ma fen bolo ala dele de aka kanda nyana ya no ti bi do suru ala kololola hali mawbu bolo nyeshine min ka ma ko karsa dendo e ka to nyuman tala ala ka akli nyuman dama ni nyalaw taala ka kuma kan fere jugu tigila mawtala ani jamfantu ka ye ka fa bi bara minan ti bara nyuman kama nte ka ke fiu ni sara ki toni ka tachiyebe o yi tachiyene koy ala kraka de sabdo be
ibn Abbas alade hadisani nakale ako chogodi ko kira ko khamsun bi khamsin ko fen duru bey o norobla yo nyona duru ye fen duru ni yo nale ndoro fen duru de chena o de kama wonana o fen duru ye fen jumai sabo were kira nyininga ko ye mu fen duru ye kira ko alayhi salam ma naqadu qaumun al ahda illa sallallahu alayhim aduwahum ma shiti ni ka barakara layru cien ko falu taala ki jugu blayla ijugu na kareti layru dafa kumashi iti layru mina fen kumashi ko fo ereti fen mamunun daka do yeka kunya na ulu de be ki ka kunya na bobai iti fen mamunu senka do yeka kola nika no ulu erei sembo ala yeka koti nya tuguni kala bila jirabino de ka sobe ke kara layru cien bai kele wama hakamu bighayri ma anzala Allah illa fasha fihim al-maut ala yefemi jiga ka kitabu kono kono ye kiri were shozi muntu ye ku fala ka chunganin sayo barkan chun sayo ku fala ko lu de gense aw ni nyonche muna ko kadaka aw banala tama Allah taala fene be ni bara de ke awla ni fene dona adore mi wala man'u zakata illa hubisa anhum al-qatar ko wamma shitei nauye jaga boli lajo kauban jaga boli mauka sramaye jaga kola ko fala ka sanji minawla sanji koni alabe sanji minawla ka banka sanji jigi auka ka sobe ka ofene kan ka munundi fantaw makulu te dila tsuguni o fantaw kumejo ma chamanga bitigi dala o dabla rakoi o kumeta munun che ma chamanga soda wala lube bana jagati sorola tsuguni o ate fiu ma fantaw rebi jo almamu nyesira la ko almama ya hakli to ana koi nauka mawye jaga daw manyina ka hakli to ana wal mamu yere nyeti da jaga ko kan sisa kuma te ka do soro ko ko bla awnye abeta ta to ala masa ka law taala deli garje yore ka dema no te jaga bogo kuma te ntuguni ha ni yake me flash ro mami kan vlo ko no do mi ki jigi daw ka no te fon ku ye grima yengo be dablara otumana koni mami be nawye jaga ko dabla kuma sabalo taala na sanji tige aula ولا طففوا المكيال إلا حبس عنهم النبات وكنا يبالانسو يجيبك نوكما ميزاني أيولوك أو سويك نوكما كلو دورو كوكي كلو ناني والمكلو ناني كلا no chara kuma okuma kan nono chejugu fere maulu de chara obolo kuma okuma boro dalelu asemenen ba ka ko sengan klo kasro 48 ba kono no chara uni nyonche kuma okuma gazuwalu kengam mabli kono kasro petrolin nyaminin do ala no chara kuma okuma essence kengam mabli kono kasro gazuwalin nyaminin bala pompisi koni ero kuma do la kulo rebe fiye fili kata ma okuma ka fiye fili ka tay ka dafara ka sura ma dafa ko warnu fana tige ko blay kuna wal makatim nan nakiku en na ko waflala ka donin tige ka bwala ro mamun mbu sigi mabli re kono be ka fuko ka kiku mu mesrala nye ko dafalen kiku mancan koy wore gama nazara jamano kan sisa pompisi ko baga dabla o karti de be bebulu ire be station na ibi ka kartido imma go be hakemi na ibo composer ire ibo kiku namara ko to law nan fe yan darela episode be bolo ko kanga mablu kono nana an ko yema go waflala jaye waklani keme durula de kanku ko to tigeti kitile duro ka shifru tunu e gran sanfe kala kale en wala kale kan no goggalun tigela ma chugo min dantala balla kale fere jole kuma shibe cheka nyini de ka kono kasura mafushi ka kono ibe boli donin doro mablu be sinki den kare feti o yesansi bani ala kambo bedema ala yazunnu ulaika annahum mab'usun yana ni manunun ta meri ka fakulu bina wuli kiyama doa ka mau ka funci ala kira ko alayhi salam ni mami ka baraka rawye ko falau ta ala ka ka falin fen ka beboy auti falin fen yuman soro wa ukhizu bisinin ko sangele de beklaka aw soro auti lafiya soro ka san kono sandi bi gele ya wati bele gele na kuma bel ala kira ka kuma kai ne sallallahu alaihi wasallam an ga hankali to an yere la fere jugu tigila mau ko laban tugun yuman tei hali kare kono ka ala jabai ya kuma fom sogoroba do ma kunu ko umbakarsa akun nonendo sugula ni fere jugu de bebe kuma na inga baninta la rebe kanzo he ni tene tan sa tayro were ha ati ma wore kun nale tew aw be jagwale no ka safe ko musogoroba kilin gelo jetimine kare kono nu labanyana a chegoroba kilin be kare kono nala ku jetimine koni no suru laban gany abel laban cena muna kadda ka jaw kumba ga haramun de dumne ukumba ka mogo de jamfa u bolo fewna
a bɛɛ lajɛlen laban cogo de cɛ juguyara nin wariba kun bɛ nin bolo mobili joli joli kun bɛ jɔ a ka da la ale yɛrɛ kun bɛ du joli joli de compter a denw n'a mɔdenw aw bɛɛ kun bɛ ɲɛ b'u fɛ mais u labanna cogo di ninnu dɔw tɛ kiyama ko ye o n ko diɲɛ ko o don olu labanna cogo di ala y'o leçon caman di aw ma n'a fɔra e ɲɛna halisa k'e de bɛ o kurutu la a kelen tɛ i n'a fɔ mairie kɔrɔ dɔw minnu y'u ta kɛ wali dugukolo ɲagami wali dugukolo feerew ye k'u t'u ka mairia 12 la u bɔlen mairia la e k'u lajɛ bayi o bɛ cogo di n'a dɔw b'u sigi ka mototigi dɔw makɔnɔ miniti 30 ko n bɛ ka karisa kɔnɔ da a ka taga n bila yen fɛ hali taxi passé ɲuman t'a dɔw k'a sɔrɔ a ye du dɔw feere miliyɔn biiri ka mobili dagabanaw a bɛ falen la kalo 2 ti mobili kelen sɔrɔ a bolo nka bɔlen o place la kaba e k'a taabolo lajɛ bayi a n'a musow n'a denw bɛ cogo di halisa nin tɛ e wasa wajulu kan ye halisa nin bɛɛ kɛra e ɲɛna e ni kibaruyaw mɛn panijugu b'e bolo sugu kɔnɔ yen balansijugu b'e bolo yen sogofeerela dɔw yɛrɛ bɛ yen hali basigili minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn pese fɛn min bɛ yen poids min bɛ yen kulukutu t'ale ta dugumala la tuguni a sɛbɛnnen b'a sanfɛla kan ko 1 kilo mais n'i ye dugumala lajɛ wo b'a kɔnɔ o bɛ ta k'o sigi balansi fan dɔ nin ka bese kɛ ka sogo dɔ caron dɔrɔn k'o bila a kɔnɔ k'a sera kilo 1 ma e yɛrɛ bɛ basigili lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la a sera kilo 1 ma jaa janfa wɛrɛ de bɛ ko kɔrɔ e tɛ mun dɔn o poids dugumala sangalen dɔ ka bɔ a la e bɛ taa n'o ye ni misi juru ma to ka kare kana maaw ka to k'e ka yeko fila o bɛ kɛ cogo di bɛɛ nisɔndiyara n'i ye k'a fɔ i bɛ ka wuli yɔrɔnin kelen ta kɛra loloni kunjɛ juru karili kana fan bɛɛ fɛ hakɛw sensennen dɔ e dara e bɛ ka peseli min kɛ a man ɲa ninnu dɔw tɛ kiyama ko ye ninnu ye diɲɛ kow de ye n'i ma tilen ala tɛ se ka hinɛ la n'i ma tilen ala tɛ ala tɛ ɲɛ i ma fiyewu ni ala kɛra ka kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam an fana ka hakili to nin na nin ɲɔgɔnna kana na anw sɔrɔ ni nin ye aw sɔrɔ aw jɔsi tɛna ye ala an b'a ɲini ala fɛ ne ni aw ala tɛ ala ka ne n'aw bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ lajɛlen kunna diya nin de daga d'an bɛɛ la Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma k'a y'i kanto a ka kumakan dɔ la أنه قال ما ظهر الغلول في قوم إلا ألقى الله في قلوبهم رعب ابن أباس الله تعالى كجنبا نافاي كو غلولو نوي جانفان نفولي كو مجيدي ومچايا جمكولو شيني نيونچه فالا كسران فليا جمكولو ني نيونچه مغو فين فك باراي جمان نفولو دوني كا جاجو لنتede جاجو لنتede ete do ye bolila sankalo tan fila mangani be wuli doro yoroni kele kay batige mangani be wuli yoroni kele o du seje amba me ka chuna ni jamanaka ajat se gasigeo ay ibma fen fe buli katani na wati ba bo bulu de la bri ni mangalate ya se kan ni manke fi wala fasha zina fi qaumin qat illa kasura fihim al maut kujene yati chaya jamakulu shini nyonche fussa yace jugu de ka chaya tigula wati ba bi jeneyala kaka dabla u banenu kibe ta soro jene kala ba fen be bana jugu do bi tige daka abesin ka bo agulo don goroti hakila yere ni jama ya ga kare kono de ibi ma fen parle la dungo do wula fe abi boli la abeta awdun ta ka bara don ni wula sira duro abi i pare ki yega be yega ba wonye koro ka boli kata ka fana tara ka bara gerola nin dugu jera kuma mi fajiri mawbe ka jigi kuma mi yanna kuma abi dawde la sa fo lansara sele ko fe ati wuli ni shube fega ko tugumano ya botola e katara baraka yorola o tigila mamunu kumbe aw fe anaw ka kare kono e molu do labayne e may amma joli debi usara sokono hali mawtu kalama tuguni telma mawere segena no ya dala ala ka no ya alere dongo do de baga fara banaka alere koni hali a fana baw akatati o kadolu ye katima be sokono umma joli de yera wa kumma umma kabara kara jinay ko falu ta'ala kan sayacce juudi dayka wala naqasa qaumun al-mikyal wal mizan illa qata Allahu anhum rizq wa kumman tum bay nawye balansi tien aw ye mizani tien sugu kono illa qata Allahu anhum rizq falu ta'ala ka garjiga tige ka bo awla aw ti garjiga fiyew ko garjiga be sirire hakilla kuleti yoro labbe katime sugu kono no ga sugu kono no gele alelu sugu kono no kakala sugu kono no garjiga usirlenu koni yesaba keka kuma ibn abbasi koni balansi umanya sugu kono mizanu umanya sugu kono galonde chayara piesi do ferelani do prier kasrote tulu nyamina ko di nyama finin do ferelani do prier mashi klente anyere ko kona mani ke sugu tijja
kono cara ka sugu kono kuma ko masabalu taala bawo garjiga usri ay ibn abbas ko garjiga utefoni ka besri kada kala ko aka ke chugo mena kaw market wala hakama qaumun bighayri haqqin illa fasha fihim ad-dam mawma baynu yakiru tige ka suro ciete kiru jengera umma klen kiru kono ko fojili bone ka caya ma fa ko ni en yesuele ke o mnera kata dema e yo datugo kasola yoronin kele kle saba ronye bo sunke parlena fa ba daba kama katime kaso dala ko ni jamana ni ngadi ko e kam mawka maddo faga a abulo fen no fe kata mar faciala kaka mutota kata mai abo so mene kata no e police sola kle saba klenani iba medro ko ya devre kata kaso bala ere hakilla tigele kaka avocat tra négocier ka be liberté provisoire la yoranga jamana ni liberté provisoire be totally be iblara ladro yi bole in pepepe ete sigintu ni katay emma fagala be bo betamu liberté provisoire ni kanam emma fagala be bo ka klaka ti munumunu ki pare tuguna e mamin gam mawfa ki pare tuguni kati sigo luka kare rokto te wulela e o jamana nyogon faga biba en yeni kuraga faga yo mine ka to blaka sola ku nyogon kelen dro olu nyebo la tuguna o parlenu olu nyebo la tuguna be munumunu salo la ere mai e olu bu sigiti ngo dusu de ba dama den kono ngo dama de mi kele yade jonde ye jombla fagali la sisa awtewa e awde do koy ibn abbas ko te ko ti ceye jama kulu shini nyogonce ko fu nyogon fagade ka ceye wala khatara qaumun bil ahad kum man to shitei ko nu ye ay wallahi ru kancie ka ayege be umma kum makala illa sallallahu alaihim wa du ko falu ta'ala ka ujugu do de yaghlibu yawni sanche aw jugu do be kalau ta'ala be sira do luma olu be do awka olu de bina umara olu de sago be kla kake awla aw jugu ko ni akada yo akake chugo kati kiti muna kadaka ko baw jugu de bolo ko ni ye sabake ka kuma kai no ibn abbasi ambanyi ni ala feneni aw ala kanan shi ke fere jugu ke bawi ala kan ke mizanin da fa bawi kuma sigoro maduruna na laban o de madaru tatfif mamunun be ko ka baramana ke fere jugu kuma o kuma fendamo do be ko jurubu lade o folo fenjumai sababun li sakhati jabbar wa uluji na sababu belbeledu masabalu taala be dini koro kasobe ke bi fere jugu minani wo ko siga sitala ni sara ke to aka tawra jahannama kono layde ke ko fana blay kuna dalilun ala shuhi nafs wa ta'alluq alqalb bi kasb alkhabith daludo ka ye ko da madin ni kum cika kari ala ye femin di mai makara ko fiu note ni karla itibla fere jugula kitabla krutu ni na walina fulo tali hal sai ni kama kare wa idus kumbe siri e fen jugu no ye soro nyini jugu ki duskumina siro dela no dun kera kabadoro garjige bebecie etina damma sabala tama tuguni etabe kede niya soro yororo ibabe franyo anga ka bara ala fele ba yiri la kone de masai foni islamiya togota ka boyla no te kala bini jarabi siga shitala allah ba infenjo mai al kaylu wal wazn amanatun faman taffafa faqad khana ko balansi ani baskili ani metri nunu sumali minan fenwo fembe ka be dana yaude oni mami yo dana ya ciensa ko tigi kara janfantiye ja fere jugu keba ye janfantide miziri jugu taba janfantido sumali jugu keba janfantido o janfan nan folo de be bolo kurulendo ye do dun e haramun dumbade e ka do masabalu taala mugote ala ka daka muna ki kasra mai ala batola ala fana kasrati ki ka wolelela amba do ni ne to ko fere jugu ninde yanka sugu kono no cien ninde dana ya cien ka boni nyonce ni re de kamandanti nyona ninde fana kama sugu fana gelera garjiga be kanyami ka do nyona ka sababu bilibili badeni atatfif amma ina ala fenini aw ala kan kishi ka bo fere juguma ala kana yanka barala anyi munun ke katima ala kay yafuma ka tubi no ya awma ka anga sugu kono no ujiya ka garjiga foni an garjiga karani ne bi ko lame abarakeli ala kan no yama ni masabalau taala isigida wara irana insha Allah taala wala nda kura wara nata ko sensen ko lase awma ke chugo nyumana ala ko don irana amban sunsuro ka sababe ke wati sira hadha wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi insani ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.